Shalom, shalom, shalom. So pidoy tate ho, KP Gods Research Center modbung ako ni nabonsa win salom kan boluwin. KP Gods Farm ahipon, KP Gods Research Center modbung kukile na hiti paso masapena higa su thing no mu hintin. Kel sahi iti kho kha athiham, kel sa farm hi igam sungwa. Tamta iti bol thai diu ham len ta iti bol thai diu ham ti kel sa sungchanga research ka bol ji ahi kel sa hi ahin farm bola sumle pai hol yang kahipon idam wahi le galle tol ahung thip lang ting le gamlen ta mol le thang tamta inei ho wahi bong ka hepoi kel sa ka hepoi loi ka hepoi acha ka hepoi agam ho hi iti utilize ibol thei diu ham ti ponat na le gyal kho na zala chu chi kel cha research pa he kan bol hin itabang an aduwam itabanga naw anei wam thaizat naw vomam naw anei zowa ko na iti le gai ki nam kum khana izat ve so am chu lai le iti kho kha dam khal lai le iti kho kha dam ti ho chu in boy piu to thona pathin phat sa hi le ahung hlung ding phat khat ting le kel sa chung changa le khabu khadi in ji wa ku ki jo cha te nam sunga khangtha nunga go hlang kel cha farm langa lunglut na nei hon hi chi le kha chu inakila wa isimu wa I life wa apply bol wa notice gama e ku kile na yang kel cha tam ta production ibol thei diu ham ti pa chu lunggel ki nei za ki boy pi hin hichito thanasun so piula naute ho tauna thumna chuteng le kel sa chung changa hello wa poimo thil poimo ho hechi video clips no ya comment box a hi ikipi to wa ki sei pi to sonding win ikiti movin hi kel sa khan boy pi na chunga comment chuteng le holim ho kazana gil kasa akit khatsu ipi ham iti a hele kel sa hin anei pa koma keima chen na ding in nei sa pin keiman nang ding in kasa pi ti hi akiseyatin comment khat kanamu in chitol hona chun galetol ahi to hona in le lo kala tamta im diu ta sana umin lungneu potin lungkham potin ipu ipa tewin ata san lung zuiwa kelsa khatsu ivuluwa a in hoita isa api wa hile central government in ihodinga solution ima bolwa hi zongle kelsa chun ihodinga chenading innomta isa api diu hi ti ta san na hin relief center hyongle rented house hyongle kelpi khat gavul chu thil ha sa hi pon numei sa pangin ng avet sui the hin ni khatna pungni pungthum be iga boy pi a hile hizeng the hi ti pa chu ikitil kho na dingun iga sei do nom ki no ne ahum khana in kol thu chi khat ga seitin kol pawin thu chi khat min chichui pi ham itile bara नौकर होने से छोटा मालिक अच्छा है akitin chichu ke kol paw ka thiem pon hizong le ihoga he theiding in kile do le solo pi ta khat sangin leng neu cha khat chu alo pi zoi tina danin a umin hize chun so hilowin lengpa khat hi na pa chu hi che theina dingun na to khat chu pathen sungin bon che ute ti pa chu KP God Farm ko na tuni ni kho adinga ikitil kho naw I bon chawa ding le inamuwa dingin pathenin ewang bu pi che taw hen amen.